Dinya di 7000 ra zêd zon estî. Înî zonon ra zafî yi tay mendo vîn bî. Zazakî zî înî zonon ra yew a. Êro ruejî zonî dadî yo. Federasyonî Dernegonî Zazayo êro Ankara di yew program virazenî. Ombazî ma Ehmed Altaş cayî program do. Ma derheqê program di Ehmed ra malumat gênî. Ehmed? Belê Ayşe. Ahmet? Paytext Ankara de çerçeveya zonê dayikon de yo program weş virazîyeno. Zazayê Ankara de omeyê pêser, yo organîzasyonê weş esto, konserê estê, kay kay benê. Ena organîzasyon hetê sereyê Federasyonê Dernega Zazayon ra virazîya. Enka ma het zî sereyê Federasyona Dernega Zazayon Murat Bukan esto. Murat Bukan en organîzasyonî weş tertîb ke. Ma derheqê en organîzasyon de yê rê malumat bigî. En organîzasyon şima viraşt, en organîzasyon şima, gayeyê şima çi bi, ma fikrê şima bigî. Niyet ma êr ruej zon dadîyon o. Zon Zazakî ho ben vîn. Ma çend heb vîlayetî derney qurmîş ke, federasyon qurmîş ke, ma va ma war zon xu vej. Ay ra ma îna yo ruej tertîb ke, ma va wa Türkiye kamuoyu bizon, en zon ho ben vîn, ma xeber bid, wa herkes xeberê yin bib. Înşallah îşte Türkiye ra, Avrupa ra ma derney qurmîş ke, ma semê ay ra îna yo ruej viraşt. Înşallah ena saeta pey zî ez în tahmîn ken, şar ma zî war zon xu vecen, daha ben weş. UNESCO serra 2009 de Zazakî girot bi ziwanê ke vînîbîyayon, mîyonê ziyono ke vînîbîyayon. Gelo a tarîx ra nata, ena federasyonê şima semedê ziwanê Zazakî çi faalîyetê viraştê, çi tertîb kerdiniz? Tabî ma daha newe, şeş aşma federasyon ma çikiyo. Ma îta Bitlis id, Muş id, Dêrsim id, Çolîg id, Xarpiyet id, Sîwereg id, Diyarbekir id, Gerger id, Ankara id, Îstanbul, Avrupa çar hew, Almanya çar hew, Fransa, Îtalya id ma vernî yo sivil toplum kuruluşu, dernek ma viraşt. Ena saeta pê ma îşte yo dehê dernek ma hay kurs dun. Ma îna sanatsal, ma sêr zon Zazakî ra sanatsal xewitîyen. Yo semê zon Zazakî yo mehlem Milli Eğitim Bakanı olarak erzên. Ma semê ay ra yo girişim ma est, ma vun wa en azından no 10 hewîb. Semê Zazakî televîzyon ma zaf şikên, mesela müfredat ma vun wa binê değişiklik bib ki pozitif yo ayrımcılık bib ki en zon ancak îna ma bixelis. Îna şi se niben, özellikle en sewîr ma hê üniversite winên, semê enonu istihdam muhakkak ve muhakkak özel veya kurumsal olarak, mehlem olarak veya kurs olarak ma gereke istihdam bid ci ki sewîr ma bina zon xu bimus bîye. Yona persê mi eşto, mesela, eyro şima heme kişt ra Zazayî ardê pêser, ardê uta Tirkîye ra, teberê Tirkîye ra, teberê Tirkîye ra zaf Zazayî omê uca. Gelo mevajê şima ra, teberê Tirkîye de faalîyetê şima estê, dernegê wêra de şima, îrtîbatê şima esto, şima wêra de çi faalîyetî estê? Ma derheqê ez zî malumat bigî. Yurt dışı de Almanya de ena hal çar hew dernek ma est. Înşallah Fransa, Îtalya, Hollanda, yoz Îsvîçre hê semê dernek şixulîyen enkê. Înşallah nizdî ra ay dernek ma zî kuên faalîyet. Tabî îta de önemli olan semê ma, ma vun ma zon xu, kultur xu çî bikir, en tay çî est, hani ser kimlik ırkçılığı nê, kültür milliyetçiliği ma geliştirmişik, ma îna kaynaşmışık. Sinîn yo Kurd, yo Laz, yo Çerkez, yo Türk, yo Arap war zon xu vecên, ma Zazê zî war zon xu bivec, yoksa UNESCO vuna se, eger îna şi se, 50 sêr ca pê en zon werte nimunen. Înşallah niyet ma xalis, ma xewtên, hama zaf gure o bayik ma, înşallah ben hol. Belê, ma şima zaf teşekkür kenê. Ayşe, enka kişta bînim zî di meymanê ma zî estê. Enê meymanê ma zî Unîversîteya Bîngol de wanenê, ziwanê qisimê Zazakî wanenê. Semedê Zazakî aver berdiş, ma enka yin di qisey bikê, gelo yin se kenê wêra de, ma nomeyê şima bigî verco. Mi Berfîn, peynamê mi Çakabay. Şima Zazakî, qisimê Zazakî wanenê, gelo şima Zazakî senî vênenê? Semedê Zazakî şima, fikrê şima çi yo, ma bigî? Ke Zazakî zûn ma yo, gereka ma qal bikir. Zûn ço, nimê ço yo, nimê ço tepişnen. Çoşe ça, nimê ço pê ço yen zaten, zûn ço pê yen. Eg yo zûn çin yebse, zûn ço çin yebse, esil ço çin. Ço gereka esil xwu pênî ço xwu ra ber, ço bimir se esil ço yanî to ço şin, zûn ço to ço yen mezel. Gereka ma zûn xwu ma qal bikir, ma zerrê kî bişuxul, ma tuwara bişuxul. Mekteb di ma çend eşka ma ehenik di qal bikir. Çimkî eger ço ziwanê xwu qal nikerse, ziwan qedîyen, miren, una însun iz miren, ziwan iz ben vîn. Belê, ma teşkir. Înka yewna meymanê ma zî esto, o zî Unîversîteya Bîngol ra. Ma nomeyê to bigî? Nameyê mi Tuncay, peynameyê mi Tunç. Şima senî fikirênê semedê Zazakî, şima ena qisim wanenê, şima semedê Zazakî aver berdiş, şima çi fikirênê? Erê. Eşqê zûn ma ta Çewlîg ra ard heta Enqera. Ziwan, însun pê ziwan ciwîyeno. Însun pê zûn dêc xwu, şayî xwu û derd xwu vano. Ez tîya ra hemê wendekarûn rî veng dano, embazêmanî delalî xwu bidênî hêt Zazakî. Na dersê Zazakî bivecnî. Ez şima rê zaf teşekkür keno. Ma şima zaf teşekkür kenê. Belê Ayşe, Zazayî paytaxt Enqera de pê yo program omey pêser. Tirkîye de heme welaton ra, sebîna teberê Tirkîye ra zî zaf meymanî omey pêser, semedê ziwanê Zazakî omey pêser. Enê uca de programa zî dewam kenê, konserê dîyenê, kay kay benê, deyrerî vajîyenê. Yo programo weş o, hem heto saet 8 dewam keno. Uca ra malumatê ma ena weş a. Ehmed, semedê Zazakî zaf muhîm, zaf manayî yo ruej a. Tu uca ra malumat da ma, ma zaf teşekkür kenî.